Na tahsan a chu Pathen Lhagao Theng na channa uvem? Na channa em? Ti hi dohna poimo tah jeng. Solchah Paul in jong ana doh ahin. Nabonchauvin hiche channel mangin Pakai Jesu minin kahin lem uvin. Channel ana lutna Pathen thu ana ngai ho jouse Pathen in phatthei naboh u hen lang. Pathen thutah a kihilna, chuteng le huhhingna lampi a kihilna hi ka focus pen tah ahi jeh in, eina ngailut ho jouse henga kipa thu kasei nom in, insah inlhang loi le golte henga jong ana share a hiche Pathen thutah kisei ho hi ana kipeto son dingin jong iga kingeh nom uvin ahi. Mi tamtah chun katahsan a ahile iti lhagao nachan ta em neiti thei ham, iti maithei u ahin. Katahsan a chu lhagao kachan ji ahin, ahilouleh lhagao kachansa ahitan. Tahsanna a chun lhagao jong aum tha ahitai. Tulai a kilhamonna phalou tah jeng, kihilna tijat um tah jeng, mi tamtah hin akipom tan, akinahsah tapon. Ahinla Bible hi hiche thu hin a serious lheh jengin ahi. Hijeh a chun hiche lai a katahsan jeh a lhagao jong chu achangsa kahitan. Atumbeh le a lhagao kachan angai tapon. Lhagao atumbeh le a baptisma, pengthah kagachan kit jong angai tapoi tia ngaidan inei u hi biblical point of view a kona adihlou dan hi ipom ngam u ngai ahi. Hitobanga kichuhna le kihilna, thuhil lhangsam ho jong kikholphat angaijin. Ijeh itile anang tah chu Lhagao Theng Bible dungjuia nachan lou jeh a chu, ijeh itile dihtah jenga seingam lou jong himaithei jin tin, hijeh chun Bible a kona kichuh kalval a pha aumpon, hangsan tah jenga tunia Bible ikeu a ivet dingu ahi. Hitichun ngaidan ineisau jong chu khel angai jongle Bible thu hijeh a ikhel ngam dingin ikingeh nom u ahi. Solchah bung 19 isim a ahile, Solchah Paul chu Ephesi kho lama chun agakal touvin, hia chun seijui 12 agamun, koi seijui ham? John Baptist seijui ho ahi. Hia chun question adong tan. Natahsan tilouva chu Lhagao Theng nachan nauvem? Agati chu. Ahile khat ho jong chun Lhagao aume ti jong kahepha pouve ana tipeh u ahi. Hia chun Solchah Paul chun, ahile ipi a baptisma chang nahiu ong, agati kit na le, keiho chu Johan a baptis, Johan khut a chang kahiuve, atipeh u ahi. Hia chun Solchah Paul in ipi ham aseipeh chu, Johan chun ahung ding Pakai Jesu Christa chu tahsan un atia, lungheina baptisma achansah ahibouve, ati kit ahi. Hia chun anoi lang iga simsuh kit na ahile, chutichun Solchah Paul thusei ajah phat uvin, abonchauvin Pakai Jesu Christa minin baptize achang cheh un. Hitichun Solchah Paul in aluchung uva khut angap a ataopi ahile, abonchauvin Lhagao Theng achang tauve, ti kimu ahi. Hiche chu Ephesi houbung hung kipatna, Ephesi bung 2 chang 8 na, lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi tauve, tia Solchah Paul in lekha agathot ho chu, abul hung kipatnau le houbung hung kipatna chu, Solchah ho Natoh bung 19 a Solchah Paul in baptisma agachansah a, khut angap a, Lhagao Theng hung chang ho chun houbung ahin phu u ahi. Chutia tahsan a, katahsan jeh a Lhagao chang kahitai, tia pom nahile, Solchah Paul chun natahsan a chu Lhagao nachan na em ati chu. Anina dingin, Solchah ho Natoh bung 10 isim kit na ahile, Gentile masapen, Pakai Jesu Christa tahsan thulhung thah a dinga houbung masapen a Gentile masapen te chu Cornelius ahiuvin. Amaho chu maicham asem uvin, ataovin ahile Pakai vantil hung kila in, Pakai vantil chun huhhing nahitai ati loupi. Tulai igam uva mang nei le, ahilou le thil kidang tahtah mu ho hi, ahingsa na vangam kai gu jing ki um chu, Bible kichuhna toh kitoh lou hi. Hilai a Cornelius hin vantil amu a, nataona, nathilpeh ho jouse akisang tai. Ahile, nasochat ahitai ga ti le kilom tah jeng. Ahilouleh Cornelius chun vantil kamu in kasohcha tai. Vantil in eihouvin, vangam lut ding kahitai, kapengthah tai ati lou pi chu. Ahivanga, che inlang Joppa kho a Peter kakousah in, Simon Peter kiti pa chu. Hinge chomlam a, aga kousah ta chu sepai ho. Ahile, Peter hung lhung ta. Chutia chu Cornelius insung aga va lutna. Ahile akengbul a bohkhup jeng, akaithou a, chomlam in o. Tichun Pathen thu asei ta chu Peter chun, ipi ham asei chu, Pakai Jesu Christa thuhettohsah ahina dungjuiya chu, Pakai Jesu Christa athina, athona, athokitna thu ho le, tengle adam laiya, leng le huhhingpu ahi dan thu ho chu asei hita ve ta. Athusei laiya chun, Solchah ho Natoh bung 10 thu o. Lhagao Theng hung lhung ta chu. Ahile Bible chun, i Gentile Cornelius te insunga chun pao hetlou tintang hin tho tauve, ati chu. Hiphat chun Peter chun, hitabanga Juda te lele lhagao chang ham kiti le, Gentile jong achang tabeh uve, tina hi chu. Hitabanga lhagao achan thei tauva, eiho bang banga pao hetlou atho tauva, ahile, baptisma tuiya achan lou ding uva koi ham tui kham thei a, ati ta chu. Hia chun, bung 10 chang 45 lang, 48 lang isim suh a ahile. Chuti chun, tui kham thei koi ham um ti ajou a chun, Cornelius le a insung mite ho chengse chu, Pakai Jesu Christa min baptisma achang tauve, tia Bible chun asei ahi. Hiche laiya jong hin, atahsan jeh a maicham asem ahin. Atahsan jeh a Pathen henga tao ahin. Atahsan ahat dan dan chu vantil kisan jong akoma ahung kilah jeng ta chu la. Ahile hia chun sohcha le kilom tah. Ahivanga chu hilou pi. Atahsan jeh a athilbol chun, huhhingna lampi dihtah aho dih theina dinga chu, Solchah Peter ngaicha a, Solchah Peter hunga Christa thu hung seipeh a. Ahile Cornelius chun Christa thu het masanga koi Pathen koma tao ham? Ngaito um tah ahi. Pathen atahsan a vantil hung kilah nungsanga jong chu, lhagao chang nalai chu la, pao hetlou atho nalai chu la. Hia chu baptisma hung chang nalai. Hijeh a chun, hilaiya katahsan a ahile, lhagao chang kahi ta chu le em, ga ti jeng thei hilou. Hiche chu Bible in apom thei lou ahi. Hijeh a chun, ol ol a hin simsuh peh a, hin seichet peh ding ahin. Hiti chun, Ephesi khomite jong chu, ana tahsan sa u hi, lhagao chan lou jeh in Solchah Paul in ataopeh in achang tauve. Baptisma achang tauve. Cornelius jong chu tahsan jeh in maicham asem in vantil akilah tai. Ahivangin Peter ahung kit in, thu asei laiyin lhagao hung lhung in, pao hetlou atho in, pao tintang atho tauve. Hiti chun amaho jong chu lhagao baptisma achang tauvin, chuti chun Pakai Jesu min in baptisma achang e, ati hi Bible chun. Ole, chuti hi ahile, tahsanna jenga chu lhagao chang ahipon. Ahinge, lhagao chan dinga tahsanna chu abul ahi. Ahivangin, katahsan jeh a chun lhagao chang jeng kahipoi ti. Hilai Bible chang bung ni a kon jong hin, iga phutchet thei uvin ahi. Het bailam pen dingin, Pentecost ni hung lhunna, Solchah ho Natoh bung 2 sung isim a ahile, seijui ho toh mi 120 ho chu Mark nu pindan insunga chun atou khom uvin. Chutia atao khom laitah u chun a-o chennau in chu hung kilo in, ati chu. Hiti chun lhagao chu hung lhung tan ahile, aluchung uva lei banga hung kihom ja in, pao tin pao tangin thu asei tauve, ati khu. Hiche chu nang le kei in tunia mi jousen ipom dan ahin, Pentecost nia lhagao alhung e ti chu ihet u ahi. Lhagao alhunna ho chu koi ham ti jong hi ivet ngai ahi. Lhagao lhunna ho chu tahsan neilou keuseh ahi vang, hi naisai lou. Pakai Jesu Christa kum 3 anung ana jui uva. Chutia chu twipi chung hile, 4000, 5000 avah avah ana ho hile, chutia chu gamthip lah hile, nelgam lah hile, nanehpi uva, adonpi uva, Pakai Jesu nung ana jui u ahi. Asuh atouva, athil kidang bol ho jouse jong ana hetpi, aseijui ho ahi. Ahile aseijui ho chu tahsan sa ahiuva. Pakai Jesu Christa in keng asoppi a, kalchuh kut sa neh ding uva chu, nangho akisop ngimsa chu, nakeng u kisop le ahi jing e ati. Hitabang khoma Pakai tahsanna a, Pathen thu a kona ana kisop ngimsa le, ana kisemthahsa le, tahsanna pilhing neisa, tengle baptisma jong ana changsa. Ahile i ati le amaho chu Pentecost ni a chu lhagao achan kit khel u ngai ham? Atahsannau chu lhagao chang ahi tia ipom dinga ahile, chang kit, ahilou le Pentecost ni a lhagao chan chu poimo talou pi chu la. Ahivanga aseijui tematah chu hi lhagao chang masa chu. Kum 3 sung Pakai Jesu Christa nung najui uva, natahsan nung uva jong chu lhagao chan apoimo e ati jeh a chu Pathen in Pentecost ni a chu seijuite chunga amasapen a lhagao abuhlhah ahi. Paotin paotang atho uvin, Pathen thu alhangsam uve ti nang le keiin haigol hilouva, Solchah ho Natoh bung 2 a isim a, itahsan ahi. Chutia chu Solchah bung 1 chang 8 isim a ahile, nanghon khopi hi nadalha hih uvin. Hoilai khopi? Jerusalem. Ijeh inem itile Lhagao Theng hung lhun tengle, ati. Lhagao Theng nachung uva hung lhun tengle thilbol theina nanei ding u ahi. Hitengle bou chun Juda, Samari, Jerusalem, leiset kolkima kathu hettohsah a napan ding u ahi, ati bou chun. Hia chu amaho seijuite chun Jesu natoh thilbol tamtah ana mu jongleu, ana kichuh jongleu, Lhagao a apenthah lou lai jeh uva le, Lhagao baptisma achan lou lai jeh uva le, Lhagao Theng achan lou lai jeh uva chu Pentecost ni a Lhagao hung lhung ding chu Pakai Jesun ana ngah u nati ahi. Chutia chu, Solchah ho Natoh bung 1 chang 8 na, vana akaltou ding kona akhamga ana dungjuia aum jeh uva chu, bung 2 langa chun Lhagao hung lhung ta, ahung lhun a bou chu Peter hung kipatdoh a, Pathen thu ahin lhangsap pan ahi. Hia kona bou chu Solchah ho Natoh lekhabu isim a ahile, Pakai Jesu Christa thu hettohsah le, hettohsah mai jeng jong hilou, thina chan geiya avun kilip loi, cross a akileh langa kikhenbeh loi jong umkhom ahi. Seijuite chu Pakai a dinga, athu hettohsah dinga ahinkho ana pe u ahi. Hichu abul hoilai ham tile, atahsan nau nungjuia kona Pentecost ni a Lhagao achan nau chu ahi. Hijeh chun nang le kei dinga jong Bible hi jou theilou, ultimate ahin, ima jouse chamkimna ahi jeh ahin. Bible in asei a ahile, tahsan jeng chu Lhagao channa a pom lou dan chu tua iga sei ho a kona kicheh tah ahi. Chuti ahile, nang ngaidan sanga Bible in thusei hi aloupi jo le adih jo hilou ham? Chuti ahile, Bible in asei toh nang le kei in tuna ingaidan le ikichuh dan, ikilhamon dan hi adih lou ahile, ikhel ngam ding hilou ham? Bible seidan dungjuia chu ilunggel ikhel ding, ikhel ngam ding hilou ham? Ti chu nang le kei ikidohna poimo tah jeng ahi. Hijeh chun natahsan a chu Lhagao nachan na em? Ti hi dohna poimo tah ahi. Aban ga chal kit u hitiuvin. Thulhung lui lama mi jouse chunga Lhagao ana kipe pon. I atile thulhung thah hung hi phat na hi mi jouse chunga Lhagao hung kipe ham? Apoimona bul hung kipatna chu Johan bung 3 chang 3 chang 5 lang sim a ahile, Pakai Jesu Christan koi hile tuia le Lhagaova apen kit louva ahile Pathen gam alut thei poi. Tuia penthah ti hi mi tamtah chun nu oi sunga tuia kijilna tin asei le uvin. Pathen thu hi amaho ngaidan, philosophical ahilouva ahile, leiset chihna ham, thepna ham mai mangin seichet agot jiuvin. Tuia baptisma, tuia penthah ti chu tui hi jeng a. Hilang sang topic chu tumin koi hite. Lhagaova penthah jong Pakaiyin asei ahi. Tuia le Lhagaova ati jeh a chun, Lhagaova penthah lou chu vangam alut thei poi tina hi chu. Hiche chu, itobangin nang le keiin tunin seilep gu jongle hen, ahilouva le, hitabang, hitabang tin, asih ho, avel ho, sei lele tin kilep lele jongle hen, Pathen thutah hi jatchom lou ding ahi. Lhagaova penthah tile penthah hi jeng. Hia chu, Lhagaova penthah louva vangam alut thei lou ding jeh a chun, tu khanga thulhun thah khanga hin, nang le kei dinga Lhagao Theng chan chu apoimo mama jeng hitan. Ichan lou le vangam lut lou ding tina hita chu. Chuti hile, Lhagao Theng channa hile, ipi dinga chan teitei ngai ham? Chan apoimona jat chom chom ho, huhhingna ahi bana, ipi ham adang apoimona chu ti iga vet ding ahi. Amasapen in, Lhagao Theng chu huhhingna ding ahi. John bung 3, chang 3 chang 5. Tuia le Lhagaova napen lou le vangam nalut lou ding, atina chun, Lhagaova penthahna um ahi. Ati lai sei banga chun, tahsan jeh a chu, Lhagao chang akihi lou jeh ahi ta chu. Chuti le, Lhagao chu seijuite itobanga chang uva, Pentecost nia itobanga chang uva, Gentile tahsan masapen itobanga chang ham? Ahilou le, Ephesi houbung ana phutdoh ho chu itobanga chang ham? Achan dan sei ding tamtah um jongle, tunia ithupia imanna iga seilan ho chu iga ve sei kit ahin. Huhhingna dinga Lhagao chan apoimo in. Anina a, Pakai Jesu Christa thu hettohsah ding le Pathen thu banga hin theina dinga thahatna inei thei ding uvin. Hiche chu Solchah ho Natoh bung 1 chang 8 iga simnauva chun, amavang Lhagao Theng nachung uva ahung lhun teng le, nanghon thahat nanei ding u ahi. Chuteng le, Pakai thu hettohsah dinga Juda gam, Samari, chuteng le Jerusalem le nang leiset kol ning li a napan ding u ahi, atina chu. Pathen thu hettohsah a, ihinkho a, Pakai a dinga hina, ihin dan a Pathen thu hettohsah a, ahelou ho henga, nundan khandan a phondohna dinga chun, tahsan chate chun, amasapen a, Lhagao achan angai jin. Hiche Lhagao chun, ama a bol theilouna um tamtah chu, Pathen thilbol theina a kona atohdoh jouna dinga, thahat anei theina ding le, Pakai Jesu Christa, ama a cheng ahi, nangma a cheng ahi ti photdohna ding le vannoi mihem henga hettohsah a pan theina dinga chu hiche Lhagao Theng chan hi apoimo ahi. Lhagao Theng thilpeh jat chom chom chan theina dinga hin Korinth thot khatna bung 12 chang 4 apat chang 11 sung isim a ahile Lhagao thilpeh got chom chom aumin. Abonchan khat khat in explain ibol jou pon, alhangpi a iga het thei diuvin, thusei theina, tahsanna, thil kidang bol theina, pao hetlou a pao theina, lhagao lama kona pao hetlou tho ho ledoh theina, kitin, gao thusei theina, jat chom chom thilpeh um ahin. Hiche thilpeh ho chu Pakai houbung, Pakai tahsa, lhagao a atahsa, mu theilou, mu thei a houbung iti u hi. Hiche houbung hi akhantouna dinga, natoh jat chom chom a Pathen lhagao chun thilpeh houbung ho koma ape a. Hiche chu houbung ho koma apehna chun, ahoubung Christa tahsa chu akhantousahna dinga, apepa Pathen chu lhagao khat seh bou ahi, ati ahi. Thilpeh got chom chom um jeng jongle, apeh a lhagao chu khat ahi. Hiche laiya kaga ve nom chu, tulaiya lhagao thilpeh chang mi aumin, lhagao chu athum ho jouse henga Pathen in apeh thei chu. Ahinla itobanga apeh ding le itobanga achan ding chu nang le keiin itep thei pon, ite thei poi. Lhagao chu te a kipe hilou jeh a chun. Ahinla min lhagao hung chan ta a, ahile, alhagao channa jal a thilpeh jat chom chom ahin nei tan. Thusei theina apeh jeh a chun, athusei theina chun Pathen mite thutah lampi a kaihoina ding hilouva, ama chang kiphungbuhna ding le, ahilouva ahile, mi chonsetna le, gasei mi chonsetna le phatlouna, gitlouna musah thei ding koma Pathen thutah mi koma seiphalou. Pathen thu sei hi tho, mi nuisah le mi beng, mi ngainom, ahilouva le mi thanopna ding mai jenga bou Pathen thu sei a, athusei chun mi hinkho sempha jou lou. Ahivanga thusei theina thilpeh chang tho ho chun athilpeh u chu aman khel lou ahi. Hijeh a Pathen thu kisei theina thilpeh dong chun Pathen thu ahina bang tah a asei ding. Hiche chun angailha ho mihem ho chu chonset akihetdohsah ding, alhinlounau akihetdohsah ding, Christa chonphatna a chu akhantousahna dinga Pathen in thusei theina ape. Hibang banga chu lhagao thu phondoh theina gao thusei doh theina kipe ho jong hi Christa tahsa khantousahna dinga le vannoi chonsetna kona Christa tahsa hi akhen theina dinga le Pathen thengna lama chu atahsa houbung akhantousahna dinga kipe ahi. Ahile tulai a gao thusei tamtah ho hi Christa tahsa khantousahna ding hitalou, amaho changtum kichoi atna ding le loitum semna ding le, ahilouva le Pakai tahsa houbung ngainepna ding khopma mihemte puimangna lhagao toh kikop tah ji ahin. Hitabanga thilpeh chang ho chu Bible in ni nunung teng le Pakai, Pakai tia eikou mi tamtah hung um ding. Keiman na mina thilha kanodoh, keiman na mina chu kabol, kha kabol, atin ti ding ahivang Pakai Jesu chun migilou ho, ken nangma kahe, nangho kahe khapouve ati ding ho chu ahi. Hia chun chihthei ngai. Hiche thilpeh ho Corinth mite henga asei hi, apepa lhagao chu khat ahi. Abul chu lhagao chan apoimo dan isei ahi. Lhagao mi hung chan ahile, hiche lhagao chun thilpeh jat chom chom a mihem a hin gadohsah ahi. Hiche lhagao a kona gadohna natoh phatchom jat chom chom ho chun tahsa, Christa tahsa chu asuhtheng ding, Christa tahsa akhantousah ding, Christa tahsa asuhpumkhat ding na lam Pathen in amanchah theina dinga chu ama tahsa simpi lhing dinga manchah thei dinga thilpeh ape ahi. Ahile tulai a mangkhel tamtah kium ahitai. Hia chu tabanga thilpeh mangkhel a thutah sochatna thu hilou, Pathen thusei, Pathen na kona thilpeh dong ahivanga chonphatna lama eikhantousah hilou. Iga ngai ahile, inakhanga chu khoiju banga lhuma, ahivanga ilunggil, ingaitona, ilhagao lunggel khel theilou thusei jong hi them tahtah mi um ahi. Tutabanga chun thil kidang le boldam theina bol ho jong chu tahsa bou dama lhagao lunggel lang, ahilouva le lhagao hinkho lam sulamdang theilou. Avanga chu lhagao natoh hithou atama tam ahitai. Hiti hoa kona chu ihoidoh ding. Pathen thu chu khah ahi. Akhahna ahile pha cheh a, alhum tah le la pha, ana khat khah ta ahile, nang le kei a mihem hina phalou um chengse, eipaithah, eisatlhah peh dingin le Pathen a dinga intheng hi a, ama a dinga hin theina dinga chu Bible hi athu chun eisuhtheng ji a, athu chun eima a um thil phalou ho hi eisatlhah peh ding dol ahi. Hijeh a chun eisatlha theilou, eisempha theilou, ahivanga ngainom um tah jeng, ahivanga chu enjoy um tah jeng, ahivanga chu nuijat um tah jeng thu kisei sei hi ngai ngai a hi aphatchom louva ahile, hijong chu ikikangse ngai hi. Pathen thu chu hina bang tah a ihinkho a na atoh theina dinga chun, ahina bang tah a sang thei dinga chun, ilunggel ikhel them hi apoimo mama jengin ahi. Abul athupi a chun, Pathen lhagao chan apoimona chu, Pathen thilpeh jat chom chom, got chom chom ichan thei dinga apoimo in ahi, ti chu ahi. Thutah eihetsah dinguva le thutah lama eikaihoi uva, eipuilut dinguva, atin. Johan bung 16, chang 13 a, Lhagao Theng ama vang hung lhun teng le, Lhagao Theng chun thutah a napuilut dingu ahi, eikiti ahi. Tunia lhagao kachang kiti a, thutah lampi a khantouna um mong mong lou, ipi ham thutah chu, thutah kihilna. Lhagao kachang kiti a, ahivanga chu basic Christian teaching. Na melma ngailun, na melma phattheiboh in, nangma na kingailut bangin na heng na kom ngailun, ga ti ho bang hi common a common jeng, ahivanga jop jou lou, kingaisah talou. A basic principle Christian teaching hi kihaimil gam ahi ta chu. Itile agil kasei thei dem, itile mi ngainom kasei thei dem, itile kathusei a konin mi akipah in anui thei dem, itile miho hin thusei thempa eiti dem, ahilouva le abol thempa eiti dem, tina lam keuseh a Pathen thu hi ihung kihil pan tah ji ahi. Lhagao chang kiti, lhagao dong kiti jing. Ahivanga chu eima a lhagao donga change um ding pa um thei talou. Hichu ipi lhagao kidong ham? Ipi lhagao kichan ham? Min lhagao achan a ahile, thutah a apuilut ding ahi. Ipi ham thutah hetna lampi chu, dan jouse a dan chungnung pen le dan jouse chamkimna chu, naheng nakom ngailun ti chu la. Chuteng le, nangma ding ngailut banga mi nangailut ding, melmate dinga taopeh ding, min nangei phei langkhat beh langkhat dohpeh in ti ho. Eiho pi chu gave teng mai ti ve. I kamcheng so i umchan u le, i natoh ho. Min i dinga thilse abol lou jongle, anei gou lahpeh ding le, agam agou lahpeh ding. Ahilouva ahile, jou lhep ma, eima phatchom a ding jeng seh a, kimanchah nomna lungthim a i dim tau. Ahivang houin a kilam kilam a, lhagao changa kigel tho. Hichuti ahile, ipi lhagao chang nahi ham ti nakikhol ngai. Lhagao chan apoimona isei jeh chu, athupi chu. Lhagao chan apoimona chu, Pathen thutah a eikailut theina diuva ahi. Keima philosophy le, keima ideology le, keima mihem tradition le culture ti kitoh jeng seh a chon hilouvin, Pakai dan thu dungjuiya, lunggila kona phatna, chonphatna ga chu hung gadoh theina dinga chu, lhagao chun thutah lampia eipui uva, Pathen thutah jal a, nang le kei i khantou dinga chu lhagao chan apoimo ahi, ati ahi. Korinth khatna, bung 2 chang 10 le 13 kikah i vetna ahile, Pathen lhagao chu Pathen thuguh jouse eihetdohsah u ahi, ati ahi. Mihem lungsunga thu um chu, mihem ama lhagao tailou chun koiin amu thei ham, ahet thei ham? Hitobang banga chun, mi lhagao achan louva ahile, Pathen lunggel, Pathen thuguh chu iti amu thei ding ham, ati ahi. Hia chu Pathen thu hechen ding le, Pathen thugil manthem thei ding le, Pathen in Bible a kona atohgon leiset le mihemte chunga lhung ding atohgon ho hedoh them dinga chun lhagao chan apoimo in ahi. Hia chu min Bible hi literature sim bangin sim hen lang jongle, commentary tamtah semna thei khopin jih them jeng jongle, lhagao achan deh louva ahile, ama dinga chu hetna a bou Bible aman ahi. Ahinla Bible chu hetna jenga kinga hilouvin, hetna sanga giljo, lhagaova hinpi ding le, lhamonpi ding le, Pathen tohgon ho jouse kiphondohna muthem theina dinga chu, lhagaovin thutah a chu eipui ding ahin. Hia chu thuguh jouse, Pathen lunggel ngaitona le Pathen tohgon jouse hettheina chu Lhagao Theng chan ahi. Abana chun Johan bung 16 chang 8 vetna ahile, Lhagao hung lhun tengle vannoi chonset ahetdohsah ding ahi. I hetthem thei ding uvin o. Chonset hetdohsah ding. Lhagao kachang e kiti a. Ahivang eima kimu mong mong lou. Lhagao ha chan chan a. Achang sang cheh cheh itile, mi chonsetna bou mu, mi phatlouna bou mu, mi lhinlouna bou mu, mi demna ding, mi seisetna ding bou mu. Ipi lhagao chang kihi ham imo tabang chu. Lhagao min achan a ahile, amasapen a, ama le ama Pathen masanga, alhinlou jeh, achonset jeh, alhahsam jeh, amitmo jeh akimu ding bou. Tuni igam uva, tulai khanga, mi tamtah hi, lhagao chan a ahile, mi bou kimu thei a, eima kimu thei lou. Lhagao dihlou hi. Lhagao dihtah Pathen thu a kona min lhagao chan chu, ama le ama kimu hi. Hiche chu hi, hilai a, Johan bung 16 chang 8 na asei chu. Chonset hetsah dingin. Hia chun, lasempa nung, chonset hetsah dingin lhagao kangai je. Lhagao Theng hin solin, Pentecost ni abang chu, ati chu. Abana semthahna dingin. Titus, ahiloule Titus bung 3 chang 5, i vetna ahile. Eiho chama ibol u chonphat thilbol vanga hilouva, aman ami lungset dungjuiya, eihuhdoh uva. Penthahna a asil a, Lhagao Thenga athah sema ati hi. Penthahna a eisil uva, ti hin baptisma aseina ahin. Eimaho lungchama ihetdol dungjui uva, katahsan e, kahe e ti jenga them kachang ding le, kathengsel jeng ding hilouvin, ama joh chun athilbol theina a chu, eisil theng uva penthahna a ati hi. Lhagaova kona lou chu koimacha kithah sem thei lou hi. Athu het jeh a chun min thu kahe e ati mana chu akithah sem hilou hi. Akithah sem dinga chun lhagao apan angai jin. Asei ti lai ahi. Titus bung 3 chang 5. Nang le keijin i kihabol val jeh a hung kon hilouvin, ama thilbol theina, Pathen thilbol theina joh ahi ti chu. Hia chun min ama akihabol jeh a kisemthah a kigel le, ama le ama kilhem hi chu. Koimacha ama kihambol jeh a kisemthah umlou pi. Hichu kisemthahna dinga, Pakai santheidol semthahna dinga chu Lhagaova asemthah ngai. Lhagaova semthah lou chu imacha thah umlou. Corinth lam i vetna ahile, koi hile Christa um chu kisemthah ahi bou ti chu. Christa umna dinga chu alhagao chan ngai chu. Het jeh a um kihilouvin, i chan jeh a chu Christa lhagao chang ngai chu. A Christa lhagao i chan louva ahile, Christa toh umkhom iti kihi thei di? Christa toh umkhom, chengkhom, Christa um hina dinga chu, keima nangho a ka um a, kei nangho a ka um tina dinga chu, lhagao pumkhat hi ngai ta chu. Christa chu lhagao chu. Lhagao chu i chan louva ahile, Christa toh pumkhat kihi thei lou. Pumkhat hilou na chu, akisemthah tai kiti thei lou chu. Hia chu, Christa thutah a kona kisemthahna mi achan dinga ahile, alhagao achan ngai ahi. Sei ding tamtah um jeng jongle, ajona ka ga man nom chu asao behseh ding jeh in, lhagao ga a chonphatna ga i ga doh theina diuva, atin, Galatia mite henga solchah Paul lekhathot bung 5 chang 22, 23 sima ahile, lhagao ga vang chu ngailut, kipa, chamthu, hat, mi hepi, phat, tahsan, umtah, lungning, hicheng chunga chun dan in thu anei poi, ati hi. Ipi lam dan, Mose dan seitang, songpheng dan seitang, lhagao lam dan seitang, tahsa gam dan, ahilouva le IPC, CrPC jong seitang. Dan ijat kisem jongle, min lhagao ga, lhagao achan a ahile, aga um ngai chu. Alhagao chang lou a chu ga thei lou chu la. Amuchi itu lou le hoilai a ga ding ong. Mi lhagao achan lou na ahile iti ba lhagao ga um thei di? Mihem a kona phatna tam a chu. Seitah banga chun nang le kei society a mipha iti ho hi, amaho sanga pha pha hi kol le vai tama tam jeng hi. Kol gam a khun ga valut le chun, aphalou tam a chu lhangpi a. Ahivang a phat tah tah jeng tam dan dan chu, phatna a Christian ten i pha jou lou mihem, mi a, adim a do um a chu. Hichu tahsa gam phatna ahi. Ahinla, hilai a phatna ga dohna dinga i sei hi, Christa a i pengthah nauva kona, lhagao i channa jal uva kona, lhagao ga doh ding ahi. Ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, mi lungning, tahsan umtah ti ho hi. Hichun lhagao ga ko ho lah hin khat pen bei a hi aphat dungjui chi ahi. Lungning angai phat ten lungning ding, kipa ngai phat ten kipa ding. Tahsan umtah mihem hina ding dinmun hung um ve ta. Hiteng tahsan umna pa ga dohsah ding. Chutobanga chu, thohhat angai teng le thohhat thei ding. Hia chu lhagao ga hi aphat dungjui a hi mihem te a hi aphat dungjui tah a hi hung ga doh dinga Pathen in lhagao mangcha a ga doh dinga ape ahi. Lhagao chang lou chu ga thei lou ahi. Chuti chun Ephesi bung 1 chang 13, 14 i vetna ahile, i goulou diuva kham ga dinga lhagao eikipe ahi, ti. Van gam a, khonunga hung lhung ding van gam, Pathen gam a gou i lo theina diuva chu, leiset um sung uva hi gou i lo theina diuva kham gana mohor jong kiti ahi. Pao danga chu mohor hilouva le seal kinamna ahi. Pathen in ama vang hi, hiche laiya dinga gou lo dinga hi mohor kinam ahitai tia eikimelchihna chu ipi ham? Lhagao chan ahi. Chuti chun lhagao hi chan teitei angai jin. Tua i ga sei ho jouse chu lhagao chan apoimona i ga seina ahin. A video asao thim tan, eina hethem uvin lang. Thu poimo tah jeng ahi jeh a chun. Hichun ka tahsan jeh a chang kahitai, adihlou dan i sei tauvin. Chutile lhagao chan chu apoimo e, ipi dinga chan ngai ham? Masapen a pengthahna, vangam lutna. O, lhagao ga chan theina, thilpeh chan theina, thutah lampia eipuilut diu ti thupi tamtah i ga sei ta chu. Hiti ho jouse i sei ho chun Pathen lhagao chan apoimona eihetsah kit u hen lang. Hiti chun Pathen lhagao chan nomna lungthim nang le kei a peng kit hen lang. Achang lou chengse nong iti kachang thei dem? Thum uvin kipe ding nahiuve. Holun namu diu ahi, kiuvin kihonpeh ding nahiuve. Pathen thu iga simdoh, iga seidoh ho jouse Pathen loupina chang hen lang, Pathen in athu phatthei boh in iboncha diuva, lhagao chan nomna lungthim neiya, lhagao chang thei ngeiya, lhagao a penthahna changa, Pakai Christa hung kit nia dinga, agoulu dinga khamgahna chang thei ngei dingin deisahna toh Pathen phattheibohna naboncha chunga um jing tahen. Kakipah e.